Masang gas. Jadi saya Bang Mumun, nasi uduknya masih ada? Masih? Berapa bungkus? Dua bungkus aja, Pok. Oh iya. Bentar ya, Pur. Kang, kok berhenti? Maaf, Pok. HP saya bunyi. Dari istri saya. Halo. Ayo. Terus bekal kamu gimana? Ya dimakan di sana. Ntar diliatin pedagangnya loh. Liatin lagi. Emangnya kamu berani? Enggak. Kamu lucu deh. Yuk. Udah jadi. Mbak. Mbak Tati. Ya. Mbak Tati ngelamunin opo toh? Enggak. Oh. Iya toh. Mbak, pesen mie ayamnya satu. Kok cuma satu? Enggak dua aja? Enggak, buat mbaknya aja. Oh, masnya lagi puasa ya? Bentar ya. Mbak Surti pernah nggak ngasih hadiah ke Bang Deddy? Enggak pernah. Kalau kira-kira Bang Deddy dikasih hadiah, dia bakalan senang nggak? Wah, yo pasti seneng. Emang Mbak Tati mau ngasih hadiah apa? Bukan buat Bang Deddy, tapi buat Bang Ojak. Oh, waduh, Bang Ojak pasti seneng banget ya Mbak Tati. Apalagi kalau dikasihnya itu pakai kejutan. Piye toh? Makasih ya Mbak. Silakan. Sering perhatian ya. Tiap hari dibawain bekal terus. Ya gitu deh. Boleh aku coba nggak? Enak. Istrinya pintar masak ya? Ya gitu deh. Ya, Yang. Ini abang lagi makan bekal dari lu. Tati bukan mau nanya itu, tapi mau nanya abang mau apa? Abang mau makan. Ih, Tati mau nanya. Mbak Tati. Katanya Mbak Tati mau bikin kejutan. Kok malah ditanyain? Piye toh? Oh iya. Bang, Tati nggak jadi nanya. Mbak Tati lupa ya. Piye toh? Istrinya ya? Iya. Kalau nanti aku nikah, aku mau deh kayak istri kamu. Yang perhatian sama suaminya. Mbak, udah selesai semua. Kompor udah tak matiin. Sekarang Surti pamit pulang ya, Mbak. Iya, tapi besok pagian dikit ya datangnya. Siap beres, Mbak Tati. Ini buat Mbak Surti. Aduh, alhamdulillah. Terima kasih banyak ya, Mbak. Sama-sama. Assalamualaikum, Mbak Tati. Waalaikumsalam. Iya, Po Tati. Kang Amin, bisa anterin saya nggak ke Tanah Abang? Aduh, maaf, saya nggak bisa. Sama Kang Tisna aja tuh, Po. Oh, ya udah kalau gitu. Iya. Mas Pur. Lu mau ngojek? Siapa yang mau ngojek? Terus kenapa lu manggil gue? Gue manggil lo mau nawarin ayam ini. Siapa tahu lo mau beli. Kumis lu gua beli. Aduh. Memble. Gua aduin juga lo sama ayam. Mau? Tapi lo berani gak? Berani gak sama dia? Berangkat sekarang, Po. Ya sekarang, masa besok? Maaf atuh kalau saya udah nanya begitu. Saya maafin. Ayo, Po. Berangkat. Pok, buatin saya kopi pahit. Lu kenapa lagi sih, Pur? Lagi pahit hidup lo. Tadinya manis, Pok. Po Tati, ke Tanah Abang mau beli apa? Mau beli hadiah? Hadiah buat siapa? Ada aja. Oh, jadi lu lagi kesel. Gara-gara lu lagi cerita bahagia, teman-teman lu kagak mau dengerin. Pur. Ya udah, cerita aja sama gua. Gua mau dengerin. Jadi gini, Pok. Pas saya sampai rumah Ineke, saya suruh nganterin Ineke beli gas. Bentar ya, Pur. Halo? Iya? Siapa nih? Oh, nasi uduk 20. Ya udah gampang itu. Besok ya, pagi lu paranin ke rumah. Kotak makannya tulisannya loving you happy day, so sweet. Makan lagi ayo biar makin gede. Ah. Besok sekolah TK ya. Ya elah, gitu aja marah lu, Pur. Udah dah, cerita lagi. Ogah. Ntar pas saya cerita, Pok Mumun telepon lagi. Kagak Purno. Purnomo! Iya, kagak Purnomo. Swear dah, sampai geledek nih. Beneran. Ya bener, masa gue bohong. Jadi gini, Ah, pas sampai rumah Ineke, ternyata Ineke nggak bisa masang gas. Jadi saya Bang Mumun. Nasi uduknya masih ada? Masih? Berapa bungkus? 2 bungkus aja, Pok. Oh iya. Bentar ya, Pur. Kang, kok berhenti? Maaf, Po. HP saya bunyi. Dari istri saya. Halo, assalamualaikum, Mi. Iya, Mi. Iya. Iya. Nanti kalau ada uangnya, Pipih kirim. Ya nggak bisa atuh, Mi, kalau harus sekarang mah. Mimi pinjem aja dulu sama Mang Ican. Halo? Halo? Masya Allah, Mi. Halo? Halo? Istri saya ngambek. Oh,